Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akkin, neɣ le direct akkin, neɣ le live. Kul yiwen amek i s-isemmi, wa s teqbaylit, wa s tmaziɣt, wa s tefransist, neɣ s trumit. Nuɣal-d bac kan ad wen-id-awiɣ asali-akini aneggaru i d-yeffɣen, i d-yeqqaren belli timlilit-nni yellan gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, akked l'Olympique de Médéa, tessuli akka tura, tfuk akkagi waḥed n 4 dqayeq-agi neɣ 5 dqayeq, s 3 yiswiyen ɣer 3, 3 yiswiyen ɣer 3. Match nul, donc, tfuk temlilit akini i d-yellan, disputé, Lemdeyya d nettat i d-yewwin iswi amezwaru, mbeɛd tégalisé-d la JSK, tfuk la première mi-temps, 1-1. Mbeɛd la deuxième mi-temps, tɛawed Lemdeyya tewwi-d yiwen yiswi, tégalisé-d la JSK, mbeɛd tewwi-d la JSK iswi wis tlata. Nettheggi ad d-nexdem le titre, terbeḥ JSK 3-2. Hop, mi d-yeffeɣ lexbar belli di taggara terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel texdem match nul 3-3, nettat d l'Olympique de Médéa. C'est un bon résultat dans le sens, d agmuḍ lɛali imi qwan les buts. Lmeɛna-s, l'attaque tebda tettak-d, amek i s-qqaren, lfakya-ines, tettali-d lfakya-ines. Donc, ma tella l'attaque tleḥḥu, kullec ad yelḥu, la défense mbeɛd, bien sûr, ar zdat ad tt-qeɛden. Meɛna, les buts, imi ara llin les buts akkagi, d ayen lɛali, d waki d le commentaire-inu, nekkini, akken t-id-walaɣ. Ma tebɣam ad d-nini anwa i d-yekkan akkit di tedwilt, dɣa di temlilit akini. Wid i d-ikecmen ɣer unnar d Bambuṭ, Mebarki, Suyad, Ḥedduc, Ben Crifa, Bunwa, Rayeḥ, Lusif, Ḥemrun, Ben Cɛira akked Ben Sayeḥ. D wid i d-ikecmen, le 11 entrants, akken i s-qqaren. Umbeɛd ḍran-d les remplacements, remplacement imezwura, Karrumi ikcem-d deg umkan n Mebarki, Uqasi deg umkan n Bunwa, Fellaḥi deg umkan n Lusif, Lɛurfi deg umkan n Rayeḥ, Nezla deg umkan n Ḥemrun. Umbeɛd ayakini, yella-d une deuxième vague n les remplaçants. Ɛagib ikcem-d deg umkan n Ben Cɛira, Cixi ikcem-d deg umkan n Suyad. Voilà, donc, l'essentiel, ad nuɣal akkit, bla ccek, deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nuɣal ɣef wayen akk d-iḍran, balak ad nesɛu akka lxiḍ akked win iheddren taywant n la JSK, neɣ Salem Klari, le chargé de la communication de la JSK. Imi ad d-yawi awal ɣef wayakini, donc ad neqqim, imi ara d-neqqim di tedwilt n yiḍ akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc akkagi, la JSK akked l'Olympique de Médéa xedment match nul, 3 ɣer 3. Neẓra kan les buts, wi ten-id-yewwin. Neẓra le but wis tlata d Fellaḥi, wis sin d Ḥemrun sur penalty, ma d amezwaru ur t-id-nnan ara. Donc, ad nuɣal ɣur-s ar zdat. Donc, début de la première mi-temps tfuk 1 ar 1, umbeɛd sin akkin, ur ẓriɣ ara ma yella wwin-d ɣef umezwaru, wi d-yewwin le but amezwaru. Lakroum i d-yewwin i Lemdeyya, la JSK, d Ben Chira i d-yegalizin, voilà, mbeɛd yexdem une bonne combinaison d'après akken i t-id-nnan di la page Facebook n JSK, netta akked Bounouar. Donc, wi d-yewwin le but, Ben Chira, sin ɣer sakin d Ḥemrun i d-yegalizin, donc, i d-yegalizin sur penalty di la deuxième mi-temps. Umbeɛd yewwi-d Fellaḥi, ma ur ɣliṭeɣ ara, Fellaḥi, i d netta i d-yewwin iswi wis tlata. Donc, d sakini, akkagi, donc, i tɛedda temlilit akini. Ma tebɣam, ma wen-id-sɛeddiɣ kan kra les images i d-tefka akkagi la JSK, tebḍa-tent-id ɣef temlilit akini, akka tettwalim dakini. Donc, d tigi d les images i d-tefka la JSK ɣef temlilit akini, yettbin-d imyuraren la JSK ɛezmen bac ad rebḥen, ɛezmen bac ad d-awin les buts, wwin-d les buts, les buts akini d lɛali, tettwalim Ḥemrun dakini, yettbin-d au premier plan, umbeɛd dihina d imyuraren la défense, l'Olympique de Médéa, mais iɛedda le but, iɛedda ɣer daxel. Akka tettwalim ihi, d tigi d ttṣawer i tebḍa la JSK di ttawil n Facebook. Voilà, ihi, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, akken nniɣ-awen, neḍmeɛ niqal ad d-neqqim yid-wen ɣef 4 d asawen, meɛna umbeɛd ḍran-aɣ-id ayen ifi ur nebni ara. Ttwaliɣ dihin Jeff Hardy, Jeff Hardy, le résultat 3 à 3. Voilà. 3 à 3, match nul, ma tebɣam ad t-id-nini s trumit, balak llan wid ur d-ifehmen ara s teqbaylit. Donc, la JS Kabylie et l'Olympique de Médéa ont fait match nul 3 à 3 en match amical qui s'est déroulé à Tazmalt. Voilà, Tazmalt, c'est dans la wilaya de Béjaïa, c'est à quelques kilomètres d'Akbou, Akbou, voilà, où se déroule le troisième stage de la JSK. Donc, voilà, d waki kan ara wen-id-awiɣ akka tura. Ad nuɣalet ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-nawi, ad d-ilint des réactions s yir yimir, kul yiwen d acu, amek i iwala le match nul akini. Nekkini ttwaliɣ-t positivement, acuɣef, axaṭer l'attaque s'est exprimée. L'attaque, ticki ama nekkni, ama d Lemdeyya. Donc, l'attaque, trois buts, c'est bon. C'est un bon résultat. Ar zdat kan, ilaq la défense, imahat, ilaq ad tettqaraɛ kter n wayakini. Uqbel ad nemfaraxet, balak bɣiɣ ad d-awiɣ spécialement yiwet n tteswira, yiwet tselmadt neɣ tnelmadt, neɣ yiwet teqcict yewwin la meilleure note, i d-yewwin la meilleure note di lwilaya n Tizi Uzzu, di lbak, d taka ara d-twalim dakini, donc, twalam-tt-id, qqaren-as Salem Kour Lilia, n tesnawt neɣ lycée Ɛli Mellaḥ n Draɛ Lmizan, i d-yewwin la moyenne 18,60 sur 20. La photo-yakini, bien sûr, tefka-tt-id en partage la consœur neɣ iqeddcen Safia Ibarouden, iqeddcen i Nnahar télévision. Donc, voilà, ad s-nini mebruk i Lilia, mebruk diɣ akkit i wid ad d-yewwin le bac, u neḍmeɛ ar zdat wiyiḍ, xas mačči d tuxeṣrin i xeṣren, d azgal i zeglen le bac aseggas-akini, mačči d lexṣara, yesɛedda yiwen, ad yezgel akken ara d-yawi, ad d-yawi neɣ ad yezgel. Donc, d tuzglin i zeglen le bac-akini, ncallah qabel ad t-id-awin, neɣ ad d-afen abrid imahat xir n ubrid le bac, ur sen-yektib ara le bac, ad qedcen deg wayen nniḍen. D wagi kan i bɣiɣ, donc, ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura. Ad nuɣalet tameddit, u ad nqeṣṣret ɣef wayakini merra. Donc, match nul 3-3 pour la JSK et l'Olympique de Médéa. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet taswiɛt ɣef 9 d asawen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.